Helo, I ddathlu Wythnos Llyfrgelloedd eleni, hoffwn eich tywys ar daith Rhithiol yn Llyfrgell ni, yma yn Aberystwyth. Mae gan dref Aberystwyth hanes hir am ysgoloriaeth ac addysgiadu, ac mae'n adnabyddus am ei phrifysgol a fel lleoliad Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Yn wir, mae gan y dref fwy o lyfrau y pen nag unman arall ar y blaned. Fodd bynnag, un adnodd cyfoethog sydd yn aml yn cael ei anwybyddu yw Llyfrgell Gyfeiriol Arbenigol Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru. Wedi sefydlu ynghyd ag Archif Cofnod Henebion Cymru yn ystod y 1960au, roedd y Llyfrgell elfennol i gychwyn dim ond ar gael i aelodau staff y Comisiwn Brenhinol i gynorthwyo nhw hefo eu gwaith. Yn cyd-fynd gyda'r archif, roedd y llyfrau yn ffocysu ar archeoleg, pensaernïaeth a hanes lleol Cymru. Yn ystod y 1980au a 90au, gwnaeth y casgliad llyfrau ehangyn sylweddol, ac roedd wedi elwa o dderbyn system catalogio unigryw ac ystafell pwrpasol. Yn fyr, daeth yn llyfrgell go iawn a wnaeth yn y pen draw agorydd cyhoedd. Yn 2016, symudodd swyddfeydd archif a Llyfrgell Comisiwn Brenhinol yma i Lyfrgell Genedlaethol Cymru. Dyma fynedfa y Llyfrgell ac ystafell chwilio archif pwrpasol y Comisiwn Brenhinol wedi lleoli a nasgell ogleddol y Llyfrgell Genedlaethol. Wrth i chi ddod mewn i'r Llyfrgell, ar yr ochr dde wnewch ddarganfod y cyfnodolion a chylchgronau. Mae Mae'n yn cynnwys y cyfnodolion hanes sifol Cymru, yn ogystal â chyfnodolion arbenigol yn delio gyda archeoleg cyffredinol, tirwedd, pensaernïaeth a dylunio, mapio ac adeiladu. Mae enghreifftiau yn cynnwys Current Archaeology, the Society for Protection of Ancient Buildings magazine, the Antiquaries Journal, the Welsh History Review a the Railway magazine. Mae'r llyfrau'r Llyfrgell yn gasgliad amrywiol sydd wedi casglu drwy brynu, roddion a llyfrau wedi cyflwyno yn lle ffïoedd trwydded a hawlfraint. Maen nhw'n delio â phob agwedd o archeoleg, pensaernïaeth, hanes, archeoleg forol, enwau lleoedd, topograffeg a chartograffeg, deddfwriaeth cynllunio a strategaeth amgylcheddol hanesyddol Cymru. Rydym hefyd yn dal testunau yn delio gyda ardaloedd ehangach i roi cyd-destun daearyddol. Mae'r casgliad yn gryf iawn ar bynciau cyn-hanes, Trydain Rufeinig, angydffurfiaeth Cymraeg, topograffeg Cymru, pensaernïaeth wefynol ac archeoleg ddiwydiannol. Mae'r Comisiwn Brenhinol wedi cynhyrchu nifer o lyfrau ei hun ers iddo cael ei greu 113 o flynyddoedd yn ôl. Mae'r llechfresu o safleoedd hanesyddol yng Nghymru, ynghyd â rai creuwyd gan y Comisiwn Brenhinol yn Lloegr a Alban, i gyd ar gael yn ein llyfrgell. Yn ogystal â'r llyfrau mwy diweddar creuwyd gan y Comisiwn yng Nghymru, yn cynnwys Trysorau Cudd, Llechi Cymru a Cymru ar Môr. Yn y gornel pellaf, mae arwain lyfrau o safleoedd hanesyddol, fel y rai cynhyrchwyd gan Cadw ar gyfer Cestyll Cymru. Gall fod yn ddiddorol iawn i weld sut mae Mae'n wedi datblygu o ran stael, ffocws a llais dros y blynyddoedd i adlewyrchu cynulleidfaoedd a barnau newydd mewn treftadaeth. Yn y cornel llaw chwith, gallwch weld y cyfrifiaduron cyhoeddus, lle mae un o'n gwirfoddolwyr gwych wedi bod yn gweithio'n galed. Mae'r cyfrifiaduron yma ar gael i ymchwilwyr i bynychu ein systemau gwybodaeth daearyddol, GIS, yn ogystal â chatalog y llyfrgell sydd ar gael am ddim ar-lein, ynghyd â llwyth o adnoddau ar-lein arall, yn cynnwys yn catalog archif a chronfa ddata o safleoedd hanesyddol coflin. Dros y 2 flynedd diwethaf, fel rhan o adnewyddiadau ehangach i'r Llyfrgell Genedlaethol, mae Llyfrgell Comisiwn wedi cael to newydd. O ganlyniad, mae'r Llyfrgell nawr llawer mwy golau, agored a gyda gwell awuriad. Gobeithio'n weld chi yn y Llyfrgell yn fuan.